اليوم مرحبا بكم في الملتقى الثالث للجمعية، وهو ملتقى علمي يلم جملة من الأساتذة المختصين في المالية وفي المحاسبة وفي الاقتصاد المالي. يشرفونا عدة أساتذة وباحثين في المواضيع التي تهم المؤسسات المالية، التي تهم السوق المالية، اللي يهم الاقتصاد المالي، اللي يهم الاقتصاد الإسلامي إلى غير ذلك، عدة معناها مواضيع. وتشرفنا بحضور أساتذة تونسيين وبالطبع أساتذة محاضرين وبالطبع بدكتوراه، معناها دكاترة في صدد معناها تحضير الدكتوراه نتاعهم في المواضيع هذه. هذا ملتقى علمي عنده صفة عالمية، مش بحضور الأساتذة الأجانب برك، ولكن بقيمة الدراسات اللي قدموها لنا. احنا جاتنا حوالي 140 دراسة، اخترنا منها حوالي 60 دراسة باش تتقدم، وعندنا على يومين، وفي آخر اليوم الثاني باش تكون خلاصة علمية على البحوث اللي تقدمت، وعلى القيمة نتاعها، وعلى القدرة نتاع الكتابها لنشرها في مجلات عالمية. وهذا يشرفنا ويشرف الأساتذة الموجودين هنا، ويشرف الملتقى نتاعنا، ويشرف تونس بصفة عامة. وإحنا قاعدين نخدموا في الصدد هذاك كأساتذة، كجمعية تونسية للدراسات المالية، برعاية هذا كل صار برعاية المعهد الخاص للدراسات العليا بتونس، اللي هو كان ديما لجانبنا ومولنا لهذه الملتقيات العلمية لتشجيع البحث العلمي وتشجيع الكتابات والنشريات العلمية. جنسية المحاضرين أساتذة من الولايات المتحدة الأمريكية، من كندا، من فرنسا، من فلسطين، من تونس بالطبع، من ان شاء الله ما نسيتش. غدوه مش تتواصل الملتقى، وفي الاخر من 60 دراسه هذيك تختاروا دراسه؟ لا بالطبع معناها من 60 دراسه فما حوالي 15 دراسه، احسن 15 دراسه باش يتنشروا في النشريات العالميه. وعندنا الاستاذ برونو سيرجي اللي هو موجود معنا، اللي هو ناشر عالمي في امريكا، من الولايات المتحده الامريكيه، الولايات المتحده الامريكيه، وهو ناشر عالمي وعنده معناها عده نشريات معترف بها لدى بالطبع المؤسسات العلميه والمؤسسات البحثيه، البنوك والجامعات الى غير ذلك، ونشريات في الاقتصاد والماليه بالطبع والمحاسبه. بالطبع فما 15 نشريه هي اللي باش تتقدم في ذلك. خلافا لذلك احنا عندنا في اخر اليوم عندنا ملخص كامل للملتقى باش نخرجوا به كما بدينا اليوم، شنو الاتجاهات في نطاق البحوث، في نطاق النشريات بدينا بهذايا. في الاخر بكل باش نكملوا نشوفوا شنو احنا نعملوا في تونس مقارنه بالموجود ولا بدينا به ولا صاير في العالم، وهذا باش يوصلنا باش نشوفوا الاتجاه نتاعنا ونعدلوا وما نعدلوش الى غير ذلك. هذه هذيك النقاط الموجوده باش نحاولوا باش نقدموا. وانا نتصور اللي موجود عندنا مستوى لا باس به دو فاسون في الملتقى هذا. نتكلم على الملتقى هذا، ونتكلم على الباحثين اللي جاوا ولا يخدموا معنا هنا الى غير ذلك. I'm very pleased to be here at this finance conference where many research papers will be getting presented, and as is true at all conferences, people are here partly to hear the research and present the research, but also to meet other people, develop new friendships and new collaborations
and renew friendships with others. This is my first visit to Tunisia and gives me the opportunity to establish some new friendships. Thanks, Mr. Jay, and welcome in Tunisia. Thank you. You know, Tunisia's tourism business has temporarily been hurt by the terrorism this year. Hopefully it'll be very temporary. You know, I intentionally came here to help support the economy. I've been in other situations. 12 years ago in Asia, there was a temporary problem where they had an illness where tourism temporarily collapsed as well, but then quickly rebounded. And I certainly hope that there's a quick rebound here. All of my experiences here have been very pleasant, and so I'm optimistic that the tourists will start coming again, and I would encourage them to come soon. Très content d'abord de me trouver aujourd'hui à Sousse pour ces journées organisées par l'Institut des hautes études de Tunis et de Sousse, par SLA et Lara. Journée donc autour de la finance, de la recherche en finance. Alors je viens en ce qui me concerne de faire un exposé sur les nouvelles tendances de la recherche en finance, donc la finance durable et la finance comportementale. Voilà, donc montrer un petit peu les voies nouvelles d'orientation des travaux par rapport à la finance qualifiée de traditionnelle. Donc c'est un exposé qui a suscité beaucoup de questions, d'interrogations et qui ouvre beaucoup de perspectives. Et je tiens à dire qu'ici en Tunisie, il y a un vivier de doctorants de très grande qualité et j'ai pu échanger déjà depuis hier soir avec et sur les thématiques de recherche et leur indiquer peut-être des chemins nouveaux de recherche et notamment pour servir votre pays. En sciences de gestion, je suis le docteur de l'Université de Bordeaux sous la direction de M. Gérard Érigoyen. Donc j'ai fini ma thèse. Je suis très content et très honoré d'avoir participé à ce colloque et à cet événement qui est très honorable en fait pour la Tunisie, pour qu'on puisse avancer, qu'on puisse sortir des petites difficultés qu'on est en train de vivre. Et merci pour vous. هو الحضور فيه اساتذه واساتذه كبار ياسر معناتها دي بروفيسور agrégés, des maîtres de conférences, des maîtres assistants, des doctorants aussi, tous ceux qui sont intéressés par le domaine du finance dans le sens pur de la recherche en finance. التظاهرة هذه صارت في سوسة للمرة الثالثة بمشاركة المعهد الدراسات العليا بسوسة والجمعية التونسية للدراسات المالية، وهو ملتقى تلقى فيه جميع معناتها الجنسيات من أمريكا، أساتذة عندهم دي بري نوبل في الفينانس في الدومين دو لا جيستيون، économie aussi, des professeurs tunisiens, des professeurs américains, canadiens, de toutes les nationalités presque, plusieurs nationalités. Oui, il y a فرصة باش نحلوا les débats معناتها sur tout le domaine de la gestion بصفة عامة والفينانس بصفة خاصة، وهي تنظم كل عام ملتقى معناتها رائع وشيق. مرحبا بكم.